Wel, does dim siwr beth a dyrnod arferol I gael yn ystod sy'n beth hyfryd. Mae dyn ni dros 70 o gwarchoddeud natur dros Cymru, a ni'n gyfrifol am rhyw 17 o nhw yn 10 o'r llywyn Cymru. I ni edrych ar ôl y gwarchoddeud yma, ydy ni'n edrych ar ôl y cynefin ar y gwarchoddeud. Mae dyn ni gwarchoddeud sy'n twyni tywod, mae dyn ni ogofau, mynyddoedd, pob fath o wahanol fath o ac yn efi'n allwch chi'n meddwl amdano, mae rhoi o'r mannau yma, maen nhw'n mannau sy'n arbennig iawn. Wel, fel tad, mae da fi tri o plant bach, a fi moyn fod nhw gallu mwynhau ar ymgylchfyd pan maen nhw'n henach, fel fi wedi mwynhau'r ymgylchfyd yn bywyd fi, a felly fod nhw'n mewn i ryw fath o waith cadwreithol yn bosib pan maen nhw'n henach, ond hyd yn oed os nhw ddim yn, fod nhw'n dynnu rhywbeth I mwynhau, a fod rhywbeth nhw'n gallu parchu a edrych ar ôl yr mannau arbennig mas I dynnu yng Nghymru.